Asambe Bakathu Asambe wena Bakathu Say out Konakele ayichomi ndagowa ke tani ndagowa nyanyanyani yo Koyisani mfana yazi examesini lam ukutya kuphelile yabo anakutya bengiqola irayisi beyishekile 95 kg bese ngiqola yena ngamafutha and ke ngoku ndingenakutya nje nomastandi lenzile inhloko ngapha ufuna imali yerent and unthembisa ngokungigxotha anaba nje njothile mnganami andazi nyanyanyani and ne-exams ngapha sezisondele hayi thixo ne-exams ngapha sezisondele ntsindi into nje engayaziyo bese ke bendifonele nomama ndimxela uba uthini yena uthininika le mali ayisheni kubi kwasemva yepho bekhala kwayena umama lo kubi kwasemva ndazi hayi andazi nyanyanyana andazi because sekusendela ubhala ngoku ndizawuthini like ndizawuthini ndohlala phi hayi mane chomi since sekuzobhalwa ngoko ungabe uyohlala pha kwami yabo kwabe benendawo yolanda okayo yohlala qaca bumedem yakho lando uyakugxotha kwazi ba ukwazi ubhala until uqale ubhala yebo ugoduke mhlawumbe xa ugodukile ke ngokulawuzivelela icebo yo anasana ndingumuntu nje onqinayo ukunceda umuntu ufike esizelo nonqina sabe mhlawumbi nje ukuqina endlini yakho bendikudika zonke ezantu mani kodwa ke hayi wethu John hayi xa sithinje itopic ubosithi mani ucalise ndani kanene lando ke sanitation okay ke mnganami so senza le notebook yami ke because incwadi isendlini okay ngicela senze le question paper kwenye question apha lo busithi axaka ne elaseku ke manje so apha yabona uthethwa into ne-hygiene phakathi due to Tholakala isanfumaneka Tholakala isanfumaneka Umaneka isantholakala Konakele Santholakala isanfumaneka Konakele Santholakala isanfumaneka Umaneka isantholakala Tholakala isanfumaneka Konakele I think I did my part. So ke uvile lena qoqisela yona ndivile ilando ka e-hand procedures ubana izandla zakho zihlamba 30 to 40 seconds ozosula usebenzise i-hand procedure i-hand disposal usebenzise ne-sanitizer Come mfazi ngibona izinto eselayo Azikwin como spare Lomtana londa mtada Lomtana londa mtada Ngonondo pandinda Azikwin como spare Lomtana londa mtada Lomtana londa mtada Ngonondo pandinda Azikwin como spare Lomtana londa mtada Lomtana londa mtada Ngonondo pandinda Azikwin como spare Lomtana londa mtada Lomtana londa mtada Ngonondo pandinda Azikwin como spare Lomtana Ngibona namhlanje uzongibona kahle akazofumana abantu esikoleni athuma ngifuna segqithini Azikwin como spare Lomtana londa mtada Azikwin como spare yenzele wena nje jomile drinki itweni uzozelwa ndimko le drink lena andifuni and uzayisala ngenkani uthenjwa njalo ngedrink unayifuni ufaka ntoni le drink andifakanga ndiyabuza ufaka ntoni le drink lena andifakanga sele drink anusesenkani sele le drink anusesenkani sele drink ufaka ntoni le drink le uthenjwa njalo ngedrink xa ngena apha emnyango jonga ke ngoku andizi ngodlana ndiyakukhethisa it's either ndakuseze le drink yakho yoduma okanye uthetha inyani uba wenze ntoni le drink hayi uxolo chomi ibingezo njongo zami khohlale phansi sithethe azohlala phantsi azohlala phantsi khohlale phansi sithethe
ndigalelele into apha bendinomona kube eklasini uba sister ke ngoba bendifuna uthatha laa ndawo yakho uxolo uthi tshona. Why? Yazi indlela bendikuthembe ngayo, yazi uba bendikuthemba ngobomi bam bonke. From ukubalisela ingxaki zasekhaya neengxaki zam ndikubalisela kwanto like uzondenza kanje wena bekutheni ungatsho nje uba ndincede just like how you did uba ndincede ngoku. Hayi ndiphuxile shem, hayi ndiphuxile kakhulu big time like wo. Yazi into bendikuthembile out of all people khancima nabethwa nguwe kanje bendikuthembile kuswela ngoku eyam nayo friendship iyaphela apha. Out of all people khancima nabethwa nguwe kanje bendikuthembile kuswela ngoku eyam nayo friendship iyaphela apha.